É tank Bondié i donn amoin la fors, mi sra in révèr. É mi pans k'i fé bien lontan mintnan ke nou partaz rèv la. É ke mon vré randévou avèk mon péi, bin, li té dan zot kèr. Li té pa dan mon tèt. Li té pa dan zétid moin la fé, mon dé mastèr. Dan mon bann lékspérians profésionèl, mi té gargariz amoin avèk. Mon bann kozé mi té fé, mi té trouv amoin bon. Non. Le vré randévou moin lavé avèk mon péi, li té dan zot kèr, é profondéman dan zot kèr. É kom in pié flanboiyan ki pran rasine, mi èmré, si zot i donn amoin la posibilité, ankr la rasine mon flanboiyan dan zot kèr. É ke li pous, é ke shak émosion, shak pilsion, shak pilsasion de zot vi, i devien in grin de plis ki alimant pié flanboiyan la. Parske sé sa ki nouri amoin. Sé sa ki pèrmèt amoin de flanboiyé. Sé sa ki pèrmèt amoin pétèt d'èt pa mové dan sak mi fé. Parske non, mi fé pa la politik. Non. Mi fé pa de politik. Moin lé profondéman in militan. Moin lé in militan dopi lépok dé rèskapé, rényoné sou bat kon profitèr. Moin lé in militan dopi lépok mon bann frèr Lafors la port konsèy d'administrasion pou anpèsh Jean-François Moser d'èt nomé in foi de plis pou rak larzan. Moin lé in militan dopi ke mon bann frèr la angarot stati Maé Labourdonnais koté la préfèktir dan in dra noir. Moin lé in militan dopi ke mon bann frèr si térin Flanboiyan Chaudron la drésé é la di a in prézidansiab, nou na in program d'égzijans ékonomik, sosial, kiltirèl, politik pou la zénès rényonèz é par la zénès rényonèz. Moin lé in militan dopi ke nou la rekonstrui la kaz bann shevalié Sin-Loui, kan la préfèktir la ni déloz azot de zot tèr parske zot lavé le sèl malèr d'avoir konstrui in kalbanon si la tèr zot papa. Moin lé in militan. Moin lé in militan dopi ke nou fèt le débi lané si tout kartié popilèr par koktèl Molotov, par barikad, par baraz ke nou drès pou gingn in ti travay, in ti kontra, in ti dignité. Èske nout dignité kréol i vo okin kalifikatif de pti ? Èske nou lé toultan oblizé de pans anou an pti ? Èske nou lé toultan oblizé de rabès anou kom in pti moun ? Èske nou lé toultan kondané a bès nout tèt, a èt ékrazé, a ne pa pouvoir révé, a pa pouvoir réspiré, a èt étranglé, a èt présirizé, a èt abati, a èt kourbé, a tir nout shapo, a salié, a fé bann kourbèt, a poz le pié an zénifléksion, a lèv la min toultan, a souplé, a kémandé, a mandié ? Moin lé militan dopi lépok la ousa dan Por, Sin-Loui, Sint-Sizane, Sin-Benoi, Sint-André, Sin-Dni, Sin-Pièr, Tanpon, nou la rankont tout se bann jenn marmay la. É nou la pran le tan de fé k'in sèl zafèr. K'in sèl zafèr ke nou oubli dopi mi sé pa konbien de tan fé dan le péi la. Nou la ékout azot. Nou la ékout azot parske zot parol sé de lor. É parske in moun lé in moun parske li koz. É parske in moun sé ankor in moun parske li pans. É parske in moun sé ankor in moun parske na in kèr i bat dan son poitrine. Oui, moin lé militan dopi lépok la. Dopi lépok ke mi marsh avèk bann kanyar, avèk bann paria, bann vorien, bann demoun ki gard pa, bann demoun ki oubli, bann demoun ki bayonn, bann zénès ki étouf, bann zénès lé asfiksié, bann zénès lé karaktérizé toultan, bann zénès ki lé stigmatizé, bann zénès ki lès pou kont, bann zénès ki fé bann kliyan de la politik. Alor oui, moin lé militan. Moin lé militan, kan bien mèm koktèl Molotov té i pèt é ke nou té apèl o kalm. Oui, moin lé militan, parske nou la marshé. Nou la marshé konm Gandhi la marshé, pou alé réklam nout dignité. Moin lé militan parske nou la fé nout marsh di sèl, ke nou la parti voir tout boug ke na lo pouvoir dan péi la. É ke nou la di azot, pou kréé travay, lé pa konpliké. Nou la bezoin 14 milion. É an 3 moi, nou la mont in projé ékonomik ke nou noré kréé 1500 anploi dan péi la. Nou la pa demann 1 éro la-dsi. Nou la pa demann in plas travay la-dsi. Nou la pa demann sèlman in loto la-dsi. Nou la zis demann, donn anou nout dignité. Donn anou nout libèrté. Si ou donn pa nou, sé nou ki va ni rash ali. É nou la parti rashé. É sé kan nou la vi ke navé klèrman kékshoz ke té lèv dan tout kartié popilèr La Rényon, ke navé in voi ke té komans sourd dan tout bann batiman, dan tout lozman sosial, dan tout ronpoin, dan tout loto ke té i tourn, dan tout sak nout péi té ofr anou dan son zénès, ke bann boug la politik la konpri. Na bien zénès ki oz La Rényon. Na bien zénès ki lèv La Rényon. Na in zénès ki vien, ki di azot, pangard, i fé tro lontan ke zot i fatig anou. I fé tro lontan ke zot i abiz si nou. I fé tro lontan ke zot i di nout bann fanm fé marmay konm i fé bétay. Alor nou la parti. Nou la batay kont zot. É nou la konpri ke zot la fèrm anou la port. Parske zot lavé pèr ke nou té vien arash le sèl zafèr ki rès azot dan zot min é ki fé ke zot lé ankor mésyé intèl ou madam intèl. Zot lavé pèr ke nou té vien arash azot in manda politik. Alor oui, moin lé militan. Dopi fin 2013, ousa nou la désidé sou pié flanboiyan, la ou tout la komansé, de kréé nout mouvman. Se famé mouvman ki apèl Croire et Oser. Croire, pa konm sèrtin i kroi an La Rényon, mantèr. Mé kroir parske nou na rèspé pou bann gramoun la. Kroir parske si zot té kroi pa, nou noré pa été la zordi. Kroir ankor é kroir touzour. Parske se bann gramoun la, sé tout la tradision ki viv ankor pou nou. Sé tout koutim ke zot i transmèt anou. Sé tout lédikasion ke zot la pas anou. Sé tout sak zot la donn anou avèk zot kèr, kan bien mèm zot té transpir, kan bien mèm zot té dan bitasion, kan bien mèm zot té dan kalbanon, kan bien mèm zot té dan tablisman, é kan bien mèm bann profitèr, bann izinié, bann indistriyèl té fé larzan si zot do. Kan bien mèm té donn azot in ti morso la kour pou di, ékout, mésyé intèl, madam intèl, alé fé out simagré la fin di moi. Alé fé out simagré le promié vandredi le moi. Alé mèt out manzé atèr. Alé mèt out padèl. Alé mèt out vélas. Alé donn manzé out bann gramoun. Alé donn manzé out bann zansèt. Mé nou, nou fé pa sa parske nou lé bien, parske nou lé prop, parske nou koz fransé, parske nou koné méyèr, parske nou koz konm i fo, parske nou lé demoun konm i fo, parske nou va mont azot viv, parske zot koné pa viv, parske nou va mont azot kosa i lé la vi, parske nou va mont azot travay, mèm si nou tir dan zot min, parske nou va mont azot ke La Rényon, koman i doi èt, parske La Rényon i doi èt kolé koté la Frans, parske domin La Rényon nora in pon si l'Europe. Pou tousala, nou doi kroir nout bann gramoun. Pou tousala, nou doi azot sa. Pou tousala, pou tout lamour ke zot la kado anou, san demann rien an retour, nou doi azot sa. É sé pou sa, konm bouton flèr i pèt, konm gèp i donn le da, konm zabèy i fé son mièl, nou, nou la ozé. Nou la ozé drésé kont tout form d'oprésion dan péi la. Nou la ozé drésé kont tout form d'abrutisman dan péi la. Nou, nou la ozé drésé kont tout form de kliantélizasion dan péi la. Nou la ozé drésé kont tout zasha de voi, kont tout boutèy le rom ki tié anou, kont tout léfé ki rabès anou. Nou, nou la oz drésé kont lavilisman de lom par lom. Nou, nou la oz drésé parske zot lé le transfuj de sak nou doi batay, parske zot lé la tradision, parske zot lé le dernié zafèr ki rès anou. É kan nora pi sa, konm Cheikh Anta Diop té di an Afrik, Si néna in gramoun ki abandone anou, ki kit anou, sé konm in bibliotèk ki bril pou nou. Alor wi, nou la ozé, touzour konm bann militan, san moiyin, san parti politik, san mashine, san larzan d'intèl ou intèl. Nou la oz drésé é nou la brak nout vizèr su le pli gran komine de l'Outre-mer. Parske kan ou lé jenn, kan pèrsone i kroi an ou, kan pèrsone i fé aou konfians, ou lé toultan oblizé de démontré, ou lé toultan oblizé de prouvé, ou lé toultan oblizé de fèr 10 000 foi plis ke lézot. Kan mi parl dézot, mi parl biensir de se bann moun ke lé nèt avèk in kuiyèr an or dan la boush, de moun ki viv dan la pourp, de moun ki viv dan le koton, de moun ke nana é ki vé zamé partazé. Alor wi, nou la drésé touzour konm bann militan, la tèt droit, le tors bonbé, le poin séré. Nou la parti arash 4 % o zéléksion minisipal de Sin-Dni. É kan banna té miz pa in kopèk su nou, mi pans biensir a madam la dépité sortant, ke té di ke se bann kanyar dan le shodron, i fré pa 500 voi. Madam, sé pa nout 500 voi ki koz èk ou aswar, mé sé nout 2000 vré voi ke nou la fé san ashté pèrsone, san promèt travay pèrsone, san dérèspèk pèrsone. Sé 2000 vré voi de moun ki viv ankor konm de moun. Sé 2000 vré voi de moun ke na la konfians. Sé 2000 vré voi de moun ke lé kapab d'èt militan, o mèm tit ke nou lé militan. É le soir du premier tour, kan nou la été apelé par mésyé Annette, par mésyé Victoria ou par madam Dindar, avèk tout le rèspé é la kourtoizi ki karaktériz anou parske nou na lédikasion, nou la di, madam, mésyé, i intérès pa nou. Nou la pa bezoin travay. Nou la pa bezoin k'ou fèrm nout boush. Nou la pa bezoin k'ou mizèl nout vérité. Nou la zis bezoin k'ou rèspèk anou. Nou la zis bezoin k'ou oi sak la zénès i sa fé. Nou la zis bezoin de oir ke sé nout tour é ke nou vien. Nou la zis bezoin k'ou rèspèk la konfians de moun. Parske lé 2000 vré voi ke nou la fé le soir la, i reprézant la konfians de moun. É ke la konfians de moun La Rényon lé pa a vann. Na poin pri su la konfians k'in moun i mèt an ou. Alor, su Sint-Sizane, sé le promié flèsh ke mi dékosh an direksion de dimansh. Abat la konsign de vot. Abat tout demoun ki di azot, atansion. Abat la pèr. Abat le mutism. Abat tout sak banna i rod fé tèr. Abat l'omerta dé parti. Abat tout sak nou fé kan nou lé dan nout kaz. Parske sé konmsa ke banna i tien anou. Zot i kroi ke banna i mèt in kaméra dan nout kaz, ou zot i mèt in kaméra dan lizoloir. Mé na poin kaméra dan lizoloir. Na poin kaméra dan zot kaz. Abat zot fo kozman. Abat zot promès. Abat la lès é la shèn ki tien azot par kolé. Abat zot lang ki foursh. Abat zot tèt ki tourn. Abat zot min ki tranm. Abat zot pat ki vasi. Abat tout la gangrèn ke banna la mèt dan zot tèt. Abat le poizon ke banna i mèt dan nout vèn dopi plis de 70 an. Abat tout listoir kolonial ke zot la fé pèz su nout do. Nou lé militan, é bien définitivman militan, kan nou désid de prézant anou o zéléksion lézislativ de 2017. É sé pa an politisien ke mi vien prézant mon fas dovan zot aswar, mé sé bien konm in militan ke mi vien prézant amoin dovan zot. É sé avèk le kèr d'in militan ke mi demann azot d'akonpagn anou ziska dimansh, d'akonpagn anou ziska la promièr étap de la viktoir. Mé sé pa in viktoir dan lé zurn, bien odla. Sé in viktoir dan lé konsians. Sé in viktoir dan le péizaz politik. Sé in viktoir dan nout kèr. Sé in viktoir pou nout bann gramoun. Sé in viktoir pou nout zénès. Sé in viktoir pou nout lodas. Sé in viktoir égzanplèr pou tout La Rényon. Sé in